Það er Gústi, ertu sáttur til þess að mæta út í Slóvakíu eftir svona leik? Já, það var margt mjög fínt í dag en auðvitað allt einhverju hluti sem að við viljum gera betur og það er bara eitthvað sem að við notum núna tíma fram að leikla móti Slóvökum til þess að vinna með en svona heilt yfir og var ég bara ánægð með fagmennskunni hjá Stelbón, var alltaf haus í 60 mínútur, við spilum á fullum krafti og slökum aldrei á og það var fínt. Erfitt að halda einbeitingu þegar leikurinn þróast þannig að það er komið í mjög margar forystu? Já, það er það og það reynir að aga hjá leikmönnum og mér var stelpur þarna agaðar. Við vorum óöpinn kannski að leiði ekki örlítið stærra í hálfleik. Við fórum illa með góð upplöð marktækifæri svona í fyrirhálfleiknum en svona bara heilt yfir að þá svona held ég við getum ekki annað að vera nokkuð sátt. Þú ert að prófa svona aðeins yngri stelpur og eins og Unni tegur hennar, hún blómstrar í kvöld? Já, Unnur var að spila bara virkilega vel og hún er mjög sterkur leikmaður og hefur svona hægt og rólega verið að koma inn í þetta. Við hefur svona komin inn í þetta núna í bráðum tæp 2 ár. Hún bara spilaði vel í dag og bara flott að sjá hana. Stella og Karen, stelpurnar þínar úti, þær voru mjög góðar í dag líka. Já, Karen var að stjórna sóknarleiknum vel, Karen búin að pínu veik, en hún skilaði sókninni vel og stýrði því vel og hérna Stella öflu varnarlega og bara svona heilt yfir fín. Og sá það hún er að spila á miðinni sem leikstjórnandi og er að skila boltanum með frá sér og mjög flottar svona stungusendingar inn. Já, fínt flott á sókninni og þær eru góða saman. Rödd og Stella og Karen þekkja vel inn á hvora aðra og svo voru þær að koma inn og leysa vel af eins og Ester og saman með Birnu og þannig að það var bara margt. Við erum að mæta næsta leik svolítið sterkari liði heldur en Finnlandi og hvað viltu fara í gegnum? Jó, við þurfum að fara í gegnum nokkur atriði, sérstaklega kannski varnarlega. Við þurfum að vera duglegir að brjóta, fá fleiri fríköst og sérstaklega þegar við vorum að spila 6-0 vörnina. Bæði fyrirhálfleik og seinnihálfleik, við náum ekki að brjóta, við stöndum ágætlega og höldum ágætlega þegar það eru að spila þessar taktíkar og svona og höldum ágætlega stöðum en það vantar stundum að við brjótum meira og það er eitthvað sem við þurfum að vinna meira með, þurfum að vera svolítið aggressívari. Þú tekur Írisi inn fyrir vegna veikinda, ertu komið hausverkið í markvörslunni? Hvaða markvörslunni þú tekur með þér? Nei, ég er ekki minnit hausverkið, ég er bara við æfum í hátinn á morgun og við þjálfarnir setjumst yfir þetta í kvöld og morgun og svo metum við bara stöðuna eftir ástandi leikmanna. Takk fyrir þetta.